Check tabi sa kay Police Colonel Martir, no, ang tagpamuno sa Bacolod City Police Office kay ti Sabado na Sabado pertik damo ni ah, ang karaban din mahalin ini nano ang matabo diri nanong mga preparasyon ang traffic iti ara man na sa bitaw to maintain no sang traffic hindi maginutok. We have Colonel Joseph Thomas Martir. Sir, may gabi si mo. Sir, Action Art naman gabi, mayong gabi sa listeners ng Action Radio. Salamat gi sa time siling ko ba dugan gigali ang political rally kag caravan sang duha ka mga dalagko nga grupos politika dis Bacolod on Saturday. Mayara na kita plano, sir? Yes, Action Art, no, we have received the request or sa ilang mga respective campaign rallies, no, opening salvo siguro ni. And we have already prepared our security plan as to this effect, no. Before Friday, siguro, we will be having a debriefing prior deployment of our personnel. And dungan gini siya, no? Like sa Ligan niya Sabado, daw may dako man nga concert ni, daw ginabot man kami alauna, puli man sa security. Subong mo naman sige lang, kay tinguan ta lang, ma-ensure tang safety sang everybody. Teo, galing kiti atoya ang konsyerto to, isa lang ka venue eh. No, isa lang ka tinumpukan ka tao to, luwas ka nagluwa tong iban, ti may hapit-hapit pa kunding dalan, iniya duwa ni ka venue, sir. Damo man pulista, hindi kulangon. Yes, sir. Aside from aton nga i-deploy, ma-request pa kita sa police stations, mga ayo pa kita deployment para ma-secure tagid maayo ning duwa ka venues or ang route sang ila caravan para safe kita. May ara na sila gin-submit nga road plan sa inyo, pagi sa bitaw dira, kundi hindi sila maglalabay? Yes, sir. May ara na, sir. May ara na. O hindi ba sila magsinugatay, sir? I think ang isa ka grupo is Friday, ang caravan, ang isa is Saturday. Okay ang karaban niya gali, dumaliwasanay. Oo, pero ang ila campaign rally is all Saturday. Ti hindi gali abi kuya gani kay siling ko kung magdungan sila karaban, dason magsugataay bla kag way siyang magpaumod, maglaksamanay dalan bla. Amo gani. Pero okay man guro, may pagitan na isa ka adlaw siguro. Kay siling ko gani dapat ning guro may game plan kita mo kay subong ni amo ning matabo nga si parahon ang puti siya di kolor nimo. Yes, sunay ta. Tingwan gini namon in fact series of meetings na gina kag yesterday pasit ma-finalize ta naman before Friday. Ready for deployment naman ta. So balisin nung una, Sir Macaravan? I think Friday is Grupo Progreso. Hindi lagi gusto na action art, basta doon ako na. Ang isa daw sa Saturday. Ay, so Macaravan ang anay Grupo Progreso and then sa salbo nila, opening salbo, lain naman na. Oo, lain naman siguro. Lain naman na. Kaya hindi lagi ko sure, pero basta doon mo nang nakita ko itong sequence ng activities. Sige, basi may mga changes pa man na, pero at least napasiguro karon nga ang mga pulista luwas abi sa bantayan ni nga to secure the sang ila safety sa mga kandidato kag sa mga participar diri, at least may mga men pa kita nga may utilize to address naman other concern, especially sa peace and order kag to maintain sang katawayan sa Bacolod. Yes, so despite sako kita Action Art, we always see to it na maintain tayang aton campaign against other forms of criminality here in Bacolod. No? If kulang pa kita, may siguro ma-request kung daw kinalan pa kita. Kabay pa tani, why lang initay, no? Why paginman do so far sang nagpa-record sa inyo nga election related, sir, no? Do wala pa man Action Art, may pangawala lang kag islawing mga Bacolod nun. Galing ito ka Bacolod mo yung problema kay do kalulo magambal po init na gali. Mo gali. Sige, sunod ka. Balag ko naman ikaw taga Bacolod gaman sa iyo no ka mga nag-graduate hindi ka man na taga Bacolod kasi gambal siya lain bala buot kasi mo may karon ta pangulon ta kami lain na nagaling buot ya. Lulo kag sweet yapon ti akig na hindi pambabalaan. Oo, lain sa amon to nga kawayano ni akon ago hoy kung mangisaw gani mabayan na kari mo kay layo pag sige na kutang.
Colonel, salamat gid sa mga supporters ng kandidato and even candidates nga nagamonitor karon nga gabi. May tugon ka sa ila, sir? Yes, ang panawagan in the politics office get our right peacefully. Sa campaign yun ta lang, di lang ta mag-violate sa mga protocols and other common rules, no? Ara lang kami to secure you, we'll see to it na safe kita sa pag sa inyo rally. On that note, Colonel Martir, salamat gid sa time. Good night and keep safe. Thank you, Gid. At man gabi. Action Firing Line.